Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita belajar tentang names of the days. Nama hari. Nama hari. Hari dalam bahasa Inggris day. Hari Senin. Monday, Monday, hari Senin, hari day Senin. Berikutnya Tuesday, Tuesday. Jangan lupa day artinya hari, hari Selasa. Tuesday artinya hari Selasa. Berikutnya Wednesday. Wednesday, hari Rabu. Berikutnya Thursday. Thursday, hari Kamis. Friday. Friday, hari Jumat. Saturday, Saturday, hari Sabtu. Sunday, Sunday, hari Minggu. Monday, hari Senin. Tuesday, hari Selasa. Wednesday, hari Rabu. Thursday, hari Kamis. Friday, hari Jumat. Saturday, hari Sabtu. Sunday, hari Minggu. On artinya pada. Jika digunakan untuk mengatakan hari. Misalnya, pada hari Senin. Kalian gunakan on. On Monday. Artinya pada hari Senin. Pada hari Jumat. On Friday. Gunakan on. Setelah itu sebutkan nama hari. Every artinya setiap. Setiap hari Selasa. Every Tuesday. Setiap hari Sabtu. Every Saturday. Setiap hari Minggu. Every Sunday. Setiap hari, bahasa Inggrisnya every day. Perhatikan contoh penggunaan on dan every. On artinya pada, every setiap. On Wednesday, pada hari Rabu. Every Wednesday. Jangan lupa penggunaan on jika mau menulis nama hari. Atau bisa juga kalian gunakan every. Ya, sekian tentang names of the days, nama hari. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share videonya. Kritik dan saran sangat diharapkan. Jika ada pertanyaan, silakan bertanya di kolom komentar. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.